Апэрэ Коринфянхэм адэжь яблэнэрэшъхь. Зэлӏ-зэшъузыныр. Къысфэшъутхыгъэ ӏофхэм яхьылӏагъэу мыр къэсэӏо: Лӏым шъуз къымыщэныр шӏу, ау зинэ шӏэным зыщиухъумэным пае, хэти шъуз ерэӏ, хэтрэ шъузми ежь илӏ ерэӏ. Лӏым шъузым фишӏэн фаер ферэшӏ, шъузми лӏым фишӏэн фаер ферэшӏ. Шъузым ежь ыпкъ тетыгъо фызиӏэп, тетыгъо фызиӏэр илӏ ары нахь. Ащ фэдэуи лӏым ыпкъ тетыгъо фыриӏэп, тетыгъо фызиӏэр ишъуз ары нахь. Тӏуми шъузэгурыӏоу, уахътэу жъугъэнэфагъэмкӏэ нэкӏымрэ тхьэлъэӏумрэ шъуапылъынэу мыхъумэ, зызэщышъумыдзый. Етӏанэ зышъумыщыӏэшъумэ, шъузэкӏолӏэжь шэйтаным шъудимыхьыхыным пае. Мыр унашъоу къышъуфэсшӏырэп, аущтэу шъушӏэнэу фит шъусэшӏы нахь. Сэщ фэдэу цӏыфхэр зэкӏэ псэунхэу сыфаещтыгъ. Ау Тхьэм хэти ежь итын къыритыгъ, зым зы тын, адрэми нэмыкӏ тын къыритыгъ. Къэзымыщэгъэ дэмыкӏуагъэхэм, шъузабэхэм мыр ясэӏо: сэ къызэрэсымыщагъэм фэдэу къанэхэмэ шӏу. Ау защыӏэн амылъэкӏмэ, къарэщ. Хъопсэнымкӏэ машӏом фэдэу гур стыным нахьи къащэныр нахьышӏу. Къэзыщэгъэ дэкӏуагъэхэм моущтэу унашъо афэзышӏырэр сэрэп, Зиусхьаныр ары нахь. Шъузыр илӏ гокӏыжь хъущтэп, ау шъузыр илӏ гокӏыжьмэ дэмыкӏожьынэу къэнэн фае, е илӏ ешӏужьын фае. Ащ фэдэу лӏыми ишъуз ытӏупщыжь хъущтэп. Адрэ къанэрэ цӏыфхэм сэ ясэӏо, Зиусхьаныр арэп языӏорэр. Шы горэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ шъуз иӏэмэ, шъузми ащ дэпсэунэу ыдэмэ, ар ытӏупщыжь хъущтэп. Ащ фэдэу шъуз горэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ лӏы иӏэмэ, лӏыми ащ дэпсэунэу ыдэмэ, шъузыр лӏым гокӏыжь хъущтэп. Сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ лӏыр ишъузы ихьатыркӏэ Тхьэм иеу къыхихыгъ, ащ фэдэуи шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ шъузыри илӏ ихьатыркӏэ Тхьэм иеу къыхихыгъ. Армырмэ, шъуилъфыгъэхэр къэбзэщтэп, ау джы ахэри Тхьэм иех. Ау шӏошъхъуныгъэ зимыӏэр ишъхьэгъусэ гокӏыжьмэ, горэкӏыжь. Аущтэу зыхъукӏэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ шыр е шыпхъур ишъхьэгъусэ епхыгъэп, сыда пӏомэ гупсэфэу тыпсэунэу Тхьэр къытэджагъ. О шъуз, сыдым уигъашӏэра, уилӏ мыкӏодэу къэбгъэнэжьынкӏи мэхъу. О лӏы, сыдым уигъашӏэра, уишъуз мыкӏодэу къэбгъэнэжьынкӏи мэхъу.